Bungeg kayo ti income iwaragawag. Ngem siguraduin nyo, alakakurikur kayo. Tano saan, mangtidot kay ti barreta, apang kalkal talapayag nyo. Ti barangay watawat, nalaingga at umawat. Day dawat dan, ti dida madawat. Ket ni Maria Capra, nagturong ayan ni Mayora Aurora. Dumawat lungon, natay nga asawa na. Nimet apo alon, na panagdawat, o sarenat panagtalon. Dagitipada na abo marangay, uray dala nga agkatkatay nga tumartaray. Nga mapang dumawat, uray di dapay na kaimukat. Dahito met Mayora, kunamla no Maria Clara, ngem rinuker met gayam ti panunot na. Ginun kunana iti bagina, la, sige, dumawat kayo lata, tadanto met dawate, no oras tiag dinama. La, sige, dumawat kayo lata, tako'y kuyek tumet tabutos yo, tengel kunton tanakem yo. Amin akayat ko, ket matumpal to. Dawat ditoy, dawat dita, dawat sadyay. Name your prize. Kita nagdadawat, ket mangidagel. Mangtep kinasadot, mangnamnama, ken mangpakaro ti kinarigat ti panagbiag. Sika! Takayo! Tumawat kayo kadimet?